Bankada CNRT dezafia servisu AIFAESA nian atu aumenta asaun iha inspesaun no fiskalizasaun to'o iha nivel postu. Deputada bankada CNRT, Lúcia Taiki, hato'o asuntu ne'e liga ho aktu husi loja xineza iha Oekusi, barak mak komete iha infrasaun, ezemplu hanesan orienta traballadór sira hamoos data prazu sasán, no tau fali data falsu hodi kontinua fa'an ba konsumidór sira. Iha loja ne'e hamoos tiha data prazu ne'e, tau fali data foun. Ne'e akontese iha RAEOA, loja naran Loja Bakara. Bakara. I Xina sira parese halo beibeik ona, se ita la tau atensaun ema barak sei moras. Agora, segunda, tersa, ita-nia 65 hakilar malu, mate barak, ema moras barak. Keta buat ida-ne'e. Alin barak hakarak simu osan, hetan osan lakohi hatete. Maibé agradese tebes ba alin sira ne'ebé mak servisu iha Loja Bakara, ne'e mós demais ona, mak sira hasai tiha ida-ne'e. I parabéns mós AIFAESA, ba AIFAESA ne'ebé tau atensaun urjentemente ba halo duni asaun iha Loja Bakara. Se bele karik, husu AIFAESA, kada fulan hale'u Timor-Leste, liuliu loja Xina sira-ne'e, tanba loja Xina sira-ne'e tama ona iha subdistritu hotu-hotu. Ida-ne'e se kuandu ita la tau atensaun, hahán sira ne'ebé mak expire, ita-nia povu sei konsumu, i sei sai moras barak liután, i ita-nia povu sei mate barak liután iha ita-nia rai. Kinta-feira ne'e, Prezidente Komisaun D ne'ebé trata asuntu ekonomia dezenvolvimentu, Deputadu Ricardo Batista, fó agradese ba ekipa AIFAESA ne'ebé durante ne'e servisu maka'as ona. Maibé, Komisaun D sei nafatin dezafia sira hodi tama sai loja sira iha territóriu nasionál halo inspesaun. Sasán sira expire ne'e ita hatene katak lei servisu, AIFAESA mós agora halo servisu lei hodi haree ba asuntu ida-ne'e. I ha'u hanoin katak sobre ba ida-ne'e, ita iha ona lei balu ne'ebé mak iha ne'ebá. I karik iha sira kontra, sira hanesan, ne'e regulamentu sira-ne'e. I sansaun saida mak sira atu hetan ne'e, ha'u hanoin ita hatene. I ita mós fó parabéns ba AIFAESA tanba durante ne'e servisu maka'as. Depois ne'e, sira halo servisu maka'as. I informasaun sira hotu ne'ebé mak ita hetan, hatudu katak iha belun kompañia balu, hanesan oknum-oknum ne'ebé kompañia sira ne'ebé mak, empreza sira ne'ebé mak hakarak hodi fa'an sasán sira ne'ebé mak liu expire. Liu prazu, expire, liu prazu. Ne'ebé ha'u hanoin ida-ne'e servisu instituisaun, servisu AIFAESA la'o. Ita mós tun dala hira ona tun ba, hodi ita hetan loja sira, para poder, i ami komisaun servisu nafatin. Entretantu, parte relevante bolu ona loja na'in atu halo presta deklarasaun iha AIFAESA Nasionál relasiona ho aktu infrasaun ne'ebé sira komete, no sei reativa kuandu sira kumpre ona regra ne'ebé iha. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.